Bodolno kwrak khlainani, bodolno swkangwi tlangnani tei hasteni kwrwng kwrwng thai rogo Tipra Motha bodolno pirna bagwi kholao ongkhorkha Tipra Motha bodol. Hasteni kwrwng kwrwng thai rogo tabuk bodolno kwrak khlaina bagwi joining rok khlaijagwi tongo. Juda juda bodol yakarwi Tipra Mothani bana romphai tongo kwbangma borok rok. Obo hai kheno tini October talni 14 salmari chasalo Killaraio kamini hatio Tipra Motha bodolni joining panda khlaijakha. Nukhung khung 16ni khorok bwrwi 16 voter BJP ni bana yapharwi Tipra Mothani bana rom phaikha. Kwtal phainairokno bana yapharwi khabai khukbai lamsokha. TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia bini yak romwi o joining panda khlai rijakha. Bono karwibo tongo Tipra Motha bodolni juda juda sengkrak adongrok. Tini bo party o join khai, join khlai? Tripura Motha o. Tripura Motha o. Age bo party o tongmani? BJP, BJP o. BJP o. Tangwi nwng BJP ni bana yakarwi Tripura Motha ni bana romna nangkha tini nwng? Ang raja no hajak Tripura Motha no. Ni para bro? Ha? Ni para bro? Rayo o. Rayo o. Nwng age tamo tamo malangkha mane tamo rok maya tongkha na mane nwng BJP o tongmani? Nini mung? Nini mung? Ani mung Charitro Mohan Jamatia. Kami bro? Kami Rayo para. Rayo o. Tini to Tipra Mothani kaisa joining program eba jogdan sabha na. Norok bwswk family or jaga bwswk khorok bwswk norok joining khaikha tini? Apatot 16 poribar, 46 voter. 16 poribar, 46 voters. Nwng age bo party o tongmani? Age BJP. BJP party o. Tangwi nwng BJP ni bakhlaina nangkha tini ni jora o? Tabok ba je jonogon rok ba je kuno haya chaya hwnkhe YTF bang je jaga phano thangwi chubai tei Bharatiya Janata Party ni o Janajati Morcha rok to khe jaga thangya. Khe bo hai rok no hamjagwi. Hamjagwi tini oro BJP o phai. Tipra Motha phai, sorry. Nwng BJP party o tongphuru bo poro tongmani? O jaga o BJP party office rok jaga rok. Acha, acha. Khe hambai, tini chwng Rayo Bazaro Tipra Mothani kaisa joining program khailaikha. Tini o joining program o Chaitro Mohan Jamatia boni netritwe 16 family tei 46 voter chini Tipra Motha o BJP yakarwi joining rok phaikha. Puila o ang borokno kha bai hambai yapharo chini bubagrani wngwi tei Tipra Motha party ni wngwi, chini Tipra Motha o phaiwi chini Tiprasani rights, chini odhikar ni bagwi movement khaithani o joining khai phaibaimani bagwi borokno jotono kha kaham yapharo. Chwng jotono sai mankha je bubagrani netritwe je chini Tiprasa rokni odhikar no movement khai tongmani nugwi haste gwnangwi sal bwrwngno choyawi no BJP wngthung, CPM wngthung, Congress wngthung tei onyaino party tongnai rok jotono sai mankha je Tipra Motha bubagra ni party simini chini Tipra Motha no, chini Tiprasa no phiyok manai hai hwnwi uansugwi no jotono chini odhikar aswk je 75 bosor romwi je chini rights maya wngwi tongmani no bubagra bai baksa khlaiwi choba khaiwi chini odhikar nanani bagwi jotono phaikha. Je phainai rok borok agi janja party hajakmani no khailai tongmani, phiyaba or jaga borok nukha je Tiprasani odhikar ni bagwi le borok kuno kok samani se nukya. Jemon village committee, norok jotono sai mano, haste ni bo joto lukurok sai mano, village committee 2016 o last election wngmani tabok jora wngya. Hwnkhe oro chini Tiprasani odhikar maliya je gram sorkar swnam maya ni bagwi elaka ni hamkrai tang maya. Sorkar o tongtwtwi bo borok aswk chatiyogwi samung khai tongmani je elaka no hamkrai khainai hwnwi. Elaka hamkrai bo khai maya, dopha hamkrai bo kok sawi maya. Hani bagwino jotono tini Rayo kami, Rayo kami ADC village, Rayo ADC village ni wngwi joto oro phainai rokno belai belai khe hambai, borokno phainai salo teibo dophani bagwi samung khainai hwnwi phaimani bagwi teibo kwtal phainai rokbo tongo, chwng bai connect wngwi tongo. Hwnkhe aswk nwng thung jotono hambai. Tini o Rayo hati o, Rayo bazar o je joining program o nini yak romwi eba Tipra Mothani bana romwi bwswk nukhungni khlaikha tei bwswk voter? Puila o no ang mention khaikha, sakha 16 family, 46 voter. 16 poribar tei 46 voter borok o Rayo ADC village ni kwbangma para ni borok tini Tipra Motha o joining khaikha BJP yakarwi. Sir, 16 poribar ni bisingo bo bo party ni khlai, mane BJP, BJP. Phainai bwskang salo bo thai bo mahai khe program. Joining program tak Diwali paikhe no jaga jaga o nungnai. Chini VC wise program, para wise program cholinai. Aro jaga kwbangma contact khai tongbai je BJP, CPM, Congress ni yakarwi Tipra Motha phainai hwnwi. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার সমূহ: প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ দুটি royal Enfield Hunter bike mega lucky ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় free jewellery insurance, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা। আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালি হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ।